No non ci credo, oh cazzo, io devo fare due artigli, due artigli ho vinto No, dai, sei una merda, no Me sparisci davanti No il fuoco no, no il fuoco no ho detto Uno, no due Due No ragazzi, no, no ragazzi non ci credo No, sto male, sto male, sto male Sto male, sto molto male Sto molto male Pare fatto apposta L'ho fatto apposta, l'ho fatto apposta Per farvi divertire, siete contenti? Perché voi dicevate è forte, è forte L'avessi battuto così facilmente al secondo try E avreste detto ma no, ma allora altrimenti ho troppo forte Eh, l'ho fatto apposta L'ho fatto apposta Io non ce la farò mai più arrivare là Non ce la farò mai più